Permisi Pak Dokter. Ya, silahkan masuk. Kali ini masnya ada keluhan apa lagi? Jadi gini Pak Dokter. Nah itu Pak Dokter, apa obatnya biar sembuh? Biar sembuh matamu picek, sampean kan belum ngomong. Iya juga ya. Hehe. Maaf Pak Dokter, maaf. Embuh lah. Ya udah, keluhannya apa mas? Jadi gini Pak Dokter, saya suka batuk-batuk belakangan ini. Oh, jadi itu keluhannya mas. Bagus dong. Lah, bagus gimana sih Pak? Wah, Pak Dokter suka ngaco nih kalau ngomong. Nah, kan kamu suka batuk-batuk. Jadi terusin aja, siapa tahu jodoh mas. Bajingan tenan. Dokter macam apa ini? Gue bener kan? Iya, bener sekali Pak. Bener-bener bikin emosi, tahu nggak? Ya udah, jangan lupa PJ-nya ya kalau udah jadian. PJ, muka lu sini gue lemparin rawe. Nyesel gua berobat di sini.